Assalamu alaikum hurmatli ko'rermenlar, xayrli tong. Biz Toshkent qalasidagi Bektemir avdoni Massivodnik degan yerda yuribmiz. Mana Massivodnikdagi stadion. Өсіп кеткен талдарды кесіп тастаған. Қараңыздар. Неге кесті? Мынаны сияқты үлкен тал болған. Ары кесіп тастап тұрған жер. Орнына мынандай шыршалар егіпті. Бәлкім бұл ағаштар зиянын тигизгенден кескен шығар, болмаса бекерге кесіп кеспейді. Немесе қартайып, орап қалған шығар. Бірақ мына тамырдан астын жел шығып жатыр. Мына жақта парк бар екен, бірақ ол әлі жауып, ішке кіргізбейді. Өзінің уақыты бар ашатын. Кімдекі мұшелерді көрген білген болса таниды. Бұрын мынау пустой жатқан жер еді. Мына жерге әдемі кішкентай адам демалатындай парк салып тастапты. Уақыт болып бара жатса ішін түсіндірерміз, бірақ қазір уақыт тығыздау болып тұрыпты. Соның үшін сыртынан түсіре салдым. Мына жақта Шыршық деген дария бар. Қазір оны да түсіреміз. Негізі мынау Шыршық дариясынан бөлек салған осы жаққа. Қазір бұрын бұл дария ар жағында болған, мына жағына бұрып бұлар айландырып қайтадан Шыршық дариясына қосқан. Неге дегенде ар жағында құрылыс жұмыстары болып жатыр. Соның үшін бұлар осы жерді осы жақтан қайтадан дарияға қосқан. Міне, үлкейтіп көрсетейін. Мынадан айланып қайтадан Шыршық дариясына құяды. Вертолет ұшып жүр. Жақсы. Сау болыңыздар.
kanalıma tırkıda unutmanızlar. Nemle jakada kişende şırşıkta osu jerden bölünüp ülkende kürsetkende kişende şırşıkta osu jerden bölünmeydi şırşıkta. Nemle jaka osu jaka burada. Jaksı, sağ olunuzlar, aman olunuzlar.